Ӗҫре вӗсем хӑйсем хак параҫҫӗ. Паян вара вӗсене тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти Никольский ячӗллӗ колледжра тимӗр ута юсама вӗрентекенсем ӑмӑртрӗҫ. Тӳресем вырӑнӗнче вӗсем хӑйсем вӗрентнӗ студентсем. Вӗренекенсем умӗнче намӑс курас килмест паллах. Ҫӑмӑл машинӑсене пӑхассипе тата юсассипе ӑмӑртусем пӗрремӗш хут иртеҫҫӗ. Тупӑшӑва Чӑваш Республикинчи 8 техникум хутшӑнать. Ӑстасене 4 енпе тӗрӗслеҫҫӗ. Тимӗр утсен чӗри, хӑвӑртлӑха куҫармалли курупка, чаркӑч тата электрик ҫитменлӗхӗсене тупса палӑртса вӗсене пӗтермелле. Кашни кӑлтӑка юсама пӗрер сехет вӑхӑт параҫҫӗ. Хамӑрӑн мастерство ӳссе пырать. Ачасем ӗнтӗ кӑна мар, вӑл теория одно, а практика совсем другое дело. Лайӑх тӗпе ҫамрӑк пулмалла. Теория с практикой ҫыхӑнтарса пымалла. Ҫӗнтерӳҫӗ Чӑваш Ен чысне Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсем йышӗнче хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Валерий Резюков.